Ukai sapa tau jadi tau begulai enggau orang ke benama Seking enti enda aku tau. Laban Seking sigi udah buya indu antu. Jadi enggau indu antu. Au, ba tusun ke 10 tu tadi, dia kitai ninga tudah Jawai tu benung ba dapur agi kiruh ngaduka utai. Sida ke bukai nyu udah deruai memagang. Seking enggau anak iya Umang mega sama enggau sida deruai. Nya menjawai kenu ku jerita. Tasai ke bisi dia ninga orang ngangau ke ari ujung bilik. Nemu mega tudah tuai nya tadi. Enda dia lalu nyaut orang bisi ngangau ke iya. Laban jarang dia orang bisi ngangau memalam hari. Enti bisi pen enda meh ari ujung bilik pia deh ku jaku. Nya mejawai tu tadi enda lalu nyaut. Taja pia berani diri mega orang ke benama Jawai. Tak lalu ditilik iya deh orang ke ngangau ke iya nya tadi. Keterubah iya kenu ku jerita nadai dia meda orang. Iya orang nya ngangau baru. Dia di Jawai tu tak tepeda ke mata utai. Puu, utai siti nya pia deh ku jaku. Nyau ka enda dapat angkat di Jawai tu tadi. Nya meh sekali nya tak mata utai nya mega nyau nilik tudah Jawai. Dini enda nyarauh di Jawai. Nya meh sida deruai nyau tekenyit magang. Ninga nya tebaka ke jawai ke nyerauh nya tadi. Peda lalu tama ke bilik mega sida sebilik. Datai di dapur peda nya udah luput mega endu jawai. Nyau begau ke jawai mega sida serumah. Iya ke ninga jawai tu nyerauh tadi. Sida iya sama bela ngesah jawai kia memagang. Ndai lapa deh enggau, lapa deh ku aku. Pia deh ku indai Seking, rerauh iya ngangau ke tudah jawai. Pia mega lalu dibai sida ngagai bilik besai di jawai ke luput nya tadi. Sama bela besaup meh sida ngidup ke jawai. Nama enda meh utai ke ngasuh iya tu luput pia deh ku jaku. Nya meh Umang anak tu deh Seking lalu pasuk ke ujung bilik kin dia. Enda nyamai amat deh ati iya malam nya meda indai iya jawai nyau luput. Sigi bisi utai ke ngachau tu legi pia deh ku jaku. Nya meh malik deh Umang tu ngagai pun kayu ke besai. Enda jauh ari ujung bilik sida iya, peda sekali nya telalu ngayan kediri deh indu antu. Indu antu iya ke suah ke dipeda Umang ngelama tu. Pu pia deh ku jaku, kada enda tu meh utai ke mai tudah Jawai nyelupun. Ke sekali tu utai nya enda ngelari kediri. Enda ngelari kediri indu antu nya kenu ku jerita. Tak agi dedegi ba pun kayu deh indu antu nya dipeda tudah Umang. Laban sigi orang ke berani empu kenu ku jerita. Peda lalu mansang deh Umang semak ke agi. Mansang deh tudah Umang anak Seking dia dia pan lalu bejaku. Hei, iya nama kebuah ne ngachau indai aku. Nama indai aku bisi ngachau deh. Pia deh ku Umang nyu melut mata iya. Merening indu antu nya. Ooh dinga sekali nya kenu ku jerita. Telalu ketawa deh indu antu nya tadi. Taja pia nadai nya ngasuh umang tu takut. Munyi ku aku ngelama tu umang tu ukai orang sengapa. Umang tu nang sigi orang setengah antu setengah mensia. Nang sigi ke anak antu deh umang anak seking tu ke bendar iya. Au enti kita bisi ninga cherita jadi enggau indu antu bagi ti keterubah bagi ti kesatu pelaba ka aku nemu kita sapa umang tu ke bendar nang sigi ka anak antu laban apai iya seking nang amat amat jadi enggau indu antu dingan suba. Indai sida umang tu nyau nyadi antu baru laban ketegal paku lawang ba punjung aji indai iya nyau udah techabut. Nya meh kebuah iya, indai sida Umang tu nyau enda begulai enggau sida iya agi. Nya mega kebuah Umang tu nyau setengah antu, setengah mensia laban endang sigi ke bisi darah antu, bisi mega darah mensia. Au nya meh udah indu antu nya bendar lama ketawa. Nya baru iya bejaku nyaut tudah Umang. Aku sigi datai. Sigi deka ngachau Jawai. Sagi agi Jawai tu ba bilik kita. Sagi agi nya iya dia. Sagi agi nya mah aku deka datai deka ngayan kediri. Laban Jawai tu enda patut. Enda patut jadi enggau Seking. Pia dek ku indu antu nya bejaku nyaut tudah Umang. Peda sekali nya kenu ku jerita. Nama mukai telalu ditikau Umang enggau bulu landak di indu antu nya tadi. Nya mih indu antu nya telalu nadai agi dipeda. Telalu nyau ngelesap kediri tang meh nyawa iya agi ulih didinga kenu ku jerita. Au nama nama kebuah indu antu nya tadi. Madah ke jawai tu enda patut jadi enggau Seking. Nadai mega pemali, nadai mega apa nama deh dua iko nya. Nya meh udah indu antu nya nadai agi dia endu jawai pan lalu ngeleda ari lupun. Tak asai ke bisi ba tisi pening nya deh utai nya bejako didinga tudah jawai. Tang iya ke amat jawai tu ninga, ninga iya utai ku indu antu nya tadi. Nya meh taja tudah tuai nya udah ngeleda, nyau enda dapat mega jawai. Tubuh nya lemi, tubuh nya pedih asai ke dipalau orang kenu ku jerita. Nyau asai ke ka tabin mega sepi tudah jawai malam nya. Ni orang bendar nanya jawai. Empai mulih saut iya tanya orang yang tadi. Nya mempa pemuas iya nya baru jawai tu ulih bejaku. Puu amat kasih mega jawai ditundi antu enda peiga-iga baka nya. Uhh iya lapa deh wai. Nama ga dek, nama tai peda dek, nama tai medih dek. Pia dek ko Seking nanya bini iya. Ka nemu mega Seking nama utai ke ngasuh bini iya nya luput. Eeh tadi bisi orang ngangau ka aku ari ujung bilik. Enda aku nyawa orang ke ngangau ka aku nya tadi. Ditilik aku orang ke ngangau tadi laba ka meda sapa orang nya. Tang meh nya utai siti di nya tadi. Ka angkat dek aku ngangau kita. Dia dek utai nya tenyau nilik aku. Ndi enda nya luput aku meda nya tai indu antu. Puh naka pemesai-mesai mata indu antu nya. Pia dek ku tudah jawai nusi meda mata indu antu. Nya meka mai tudah tuai nya tadi luput. Ni kena luput pama meda utai ke baka nya. Baka umang anak seking dini nya alih kira. Munyi ku jaku antu takut ke iya ukai iya takut ke antu. Au nya meh sida serumah kenu ku jerita. Nadai enda ngumbai utai ke ngachau tudah jawai nya tadi iya nya bini seking ke nyadi antu nya suba deh kenu ku sida iya. Engka iya ngai meda jawai tu jadi enggau seking pia deh ku jaku. Ooh dinga enda lama aja berita ke baka nya datai ba siku-siku. Ari ulu ari ili bela nemu magang berita ke baka nya. Bela nemu magang sida nya serumah betusi ke utai betampung ke utai. Lalu deka amat ku orang deh berita madah ke bini Seking ke nyadi antu nya ngachau tudah Jawai. Nyentuk nyu datai ngagai rumah panjai sida Jawai empu deh berita nya kenu ku jerita. Puu amat enda lama aja berita utai ke baka nya datai. Sigi laju nang sigi jampat berita ke sebubu ngapa nya datai kenu ku jerita. Taja pia, tudah Jawai nadai nusi utai nama-nama. Semina iya madah inu antu aja ke dipeda iya. Nadai mega iya kala madah kala nusi Indu antu nya tadi bini Seking ke nyadi antu nya suba ke ngachau iya. Ukai Jawai nya ngelala bini Seking ke nyadi antu nya. Ni Seking kenu ku jerita enda kala meda enda kala betemu enggau bini iya ke udah nyadi antu nya. Suba badu enda laban suba ke enda nyadi antu agi. Udah bini iya nya ke nyadi antu baru. Dia Seking enda kala sekali-kali tepeda ke bini iya nya agi, semina kala dambi mimpi aja. Sida serumah nang sigi kelalu nemu deh melaba ke utai ngagih ke utai. Meda nya tak indu antu ku Jawai lalu dikumbai bini Seking ke nyadi antu nya meh ke ngachau tudah Jawai. Jadi enggau indu antu. Yah peninga semua nyadi cherita kitai baka ke sekali tu dilengka ka aku naka tu dulu peninga. Au terima kasih laban kita udah ninga udah nitih ke cherita tu. Ngarap kitai betemu baru meh ba cherita jadi enggau indu antu bagi ti kedua tusun ke 12. Au nadai jaku bukai mupuk dulu aku terima kasih ngarap kitai betemu baru. Oha nya iya.